tina. Junior swmei mei zai na pei ta. Swmei de tina. Hi, gaymei lou thuan, asei hei second dose vaccine kap khang gang tuang the, kumna experience kum puni cho samei. Atuang token number 4 the, kumna aniu kaplou pw khou kum puni cho samei tei meic guayna pw khou tithay guang tuang the. Tau hei second dose kaplou the. Tina junior swmei mei zai na pei ta. Swmei de tina. Ye nuai nu mei sana. 12 feet tang rui na gang na kap de mei. Kumna akai daeng rui na tina ru hak koi mak di. Kumna kap nimei ganv khou kap makmei ru ta, temperature check sw rei the, kumna BP check sw rei the, kumna BP check sw tamei tang khou, token number 4 ti la tiki, mathang mathang next next, tau first dose the, second dose, kumna Covishield the ai kap tuamei ha. Kumna 12 week tang rui na gang na kap de mei. Thank you, thank you. Tamilmei kara pai tuang yubi dui zang nu khu. Pu kap tana zangmei kai pung e. One piece kuranga. Super di the, mahau tho. Kumna Tamilmei kara pai rui na kasiamhmei tuang di the. Kumna sei hak de, zang kai hak de. Tan ling hak de. Kara pai hei. Zen de re. Hi, meic guayna mi ta. Kala vaccine second dose kaploumei tuang lam khou ta. Kumna, apum khou swnu naumei tuang khatsi mai, tiki body tina pain sw e second dose kap pw khou hei. Kummei ki ram first dose kapmei kumna thu sw thuay mak ge apum khou. Kumna apum khou pu kap nimei ganv khou tina, mei tuang hapta lung khou ta azau khou infection tina nai tuang katum khatna pat tuang. Kumna pu ni tuna bam de mei kabut kalouna pat tina. Tiki pu ni tu bammei tiki mei tuang pu the karu khou naimei ta. Tiki kap tiki ram khatsi sw mak ge apum khou infection, mei tuang pu tu bammei ganv khou, mei ta kapmei ganv khou ni infection mei tuang, swnu naumei tuang khatsi patmei ki pu kaploumei kacham tana tina sw e tana de. Kumna mei tuang video hei after 2 days tang khou rui na kasiamhmei tuang e. Meic